Good morning, Zalengam. Damdam u hinam? Kei jong kathei top soh a, kham kham a pan la jing kahin. Asei lang kisei phat u kabah ding ahin na. Loi le gol ho supporter a pang kahin. Chemcha vang ni kakikoh. Tua komna hi hoilai boundary, hoilai front line hi jong seidang katin. Tui dom a isol u hi. Tui khai de. Kifit lhai jeng in lam i um na na. Hijeh chun tahchapa thahat lai ho, gamdang a thase dehduh a company a natong ho, tong nom lou sasa, lunggel boi dehduh a mi khut noi a natong nom lou ho, tua phat kilempet ahi jeh in hung doh uvin lang, pan la khom u hitin, i gam i nam a dingin i thei top soh in, aneo pen a volunteer ho, UTV ho, tui khai beh a i pan jou jong le ti chu phatchomna hi jeng e ti kahin phondoh ahin. Adap mama jeng in gam u hi. Jingkah i ga tho vah a, hitia chu fresh thei na i kimanchah le lunggel jong anom in na. Velou chun thinglhang in ho khu na. Net jeng deu hin komna hi. Khopi a pat chanam khat a kigamlha hin. Thui. Neh neh tui jeng in lam hi. Phaten kingaito uvin lang. Aboi behseh in chen hahsat jeh a che ho vang chu thu chom ahitan. Gal aum e, mi ajam nai ti man a jam ho chu hung kinungle uvin lang. Lungkhat thakhat in pangkhom u hitin. Chulai muna phat jouse a min na welcome diu. Gal sunga nungjam majam abol pou hitin. Hinge langkhat a umsa ho chu umsa ahitan. Chule sum le pai ngaichatna ho maimai a gamdang a che ho, natohna kisuh lou nom le hung kinungle uvin lang. Nam, i nam a dinga bol thei chun aso bol jou te tia kiti mo hi. Koiman gel sei hih uvin lang. Phatechan UTV ho hung support jing uvin tia nakom uva kahung tao ahi. Bye.